Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, amma ba'du. Tokoh agama, tokoh masyarakat, para pengelingsir, jamaah kaum muslimin muslimat rahimani wa iyyakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Mangkin niki tiang pelungguh sami polih hadir leq jelo saq mulie, jelo saq barokah niki. Leq bulan saq barokah, bulan penuh ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulan saq tejolok Syahrul Qur'an, bulan taoq tepenton Al-Qur'an, bulan taoq tesuruq lueq-lueq bace Al-Qur'an, bulan saq tejolok Syahrul Ibadah, bulan taoq tiang ibadah, bulan saq tejolok Syahrus Shalah 'alan Nabi, bulan taoq pelueq selawat juk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingge manik ulama, sekali doang bace selawat leq dalem bulan puase, pade kenet bace selawat sejute kali leq luar bulan puase. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bulan niki endah tejolok Syahrus Sadaqah, ie taoq pelueq ruen sadaqah-sadaqah tiang pelungguh sami. Lamun besedekah juk dengan saq puase isin bebuke, maka nike tiang pelungguh sami tekican pahale maraq pahale dengan saq puase niki, tanpa dikurangi sedikit pun, tanpa dikurangi sedikit pun oleh pahale nie saq puase nike. Jadi jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Man shama yauman fi sabilillah, ba'adallahu wajhahu minan nar sab'ina kharifan." Sai-sai saq puase sejelo leq dalem bulan Ramadan niki, maka ie tepejaoq siq Deside Allah Ta'ala leman api nerake maraq kejaoq sab'ina kharifan, perjalanan 70 taun. 70 taun napi? 70 taun ukuran akhirat. Saq sejelo leq akhirat pade kenen 500 taun ukuran dunie. Selain nike, araq pendapat ulama sejelo leq akhirat pade kenen 1000 taun ukuran dunie. Nah, ie entan saq tekangen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali tiang pelungguh sami bace ayat Al-Qur'an, araq sayat doang tiang pelungguh sami bace leq dalem bulan puase niki. khairun laka min an tusalliya mi'ata rak'atin. Araq sayat doang but bace leq dalem bulan puase niki lebih solah lemat sembahyang ibadah 100 rakaat. Lamun tiang pelungguh sami ngaji leq dalem bulan puase niki, tiang pelungguh sami ngaji araq sopoq masalah doang. Maraq baruq saq tesampeang siq Adinda Al-Mukarram Sahibul Fadilah wal Barakat. Jadi, Tuan Guru Haji Nurdin Salim, tentang kewajiban dengan nine jok selakian, nah, nike sopoq masalah, sopoq bab. Tebahas saq baruq nike, khairun laka min an tusalliya alfa rak'atin. Nike lebih solah lemat ibadah 1000 rakaat. Jadi bersyukur tiang pelungguh sami tekican nikmat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tepedait kance bulan Ramadan, tepedait kance bulan Ramadan, tekican kesempatan untuk ibadah, mengisi bulan Ramadan dengan ibadah-ibadah yang mulia. Saq paling mulia leq selapuq ibadah nike adalah menuntut ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik leq dalem sopoq hadis, "Afdalul a'mali ala zahril ardi salasun." Paling solah pegawean di atas bumi niki araq telu. Saq pertame nike talabul ilmi, nuntut ilmu. Nuntut ilmu niki ndeq pandang usie, ndeq pandang umur. Pokok pacu, insya Allah sukses. Pokok pacu, insya Allah berhasil. Imam Ibnu Hajar, Imam Zakaria, Imam Ibrahim Ibnu Adham. Nike wah lingsir doang taoq nuntut ilmu. Laguq alhamdulillah berhasil, sukses. Termasuk Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, wah lingsir taoq nuntut ilmu. Nggih. Laguq nike ndeq bau tepercayaq laloq. Nggih. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir di atas air. Dilekaq nike. Lueq kanak kocet berajah, lueq kanak SD, kanak SMP, kanak sanawiyah, kanak SMA berajah ndeq tao-tao. Rupe napi? Ruen doang berajah, ndeq naraq ntan pacu, ndeq naraq ntan tekun. Laguq lueq dengan lingsir berajah tao. Sengaq kembeq ie pacu. Ie pacu berajah, tekun berajah. Jadi kunci nike tekun. Lamun tekun jaq insya Allah. Nah, saq kedue, napi kuncin berajah nike? Adeq saq tunas ilmu nike leq saq epen. Arti ndaq ndeq bedoe. Sampunan sekedar ngaji, dateng ngaji laguq ndeq tuah bedoe. Napi ye doe nike? Doe adeq saq tekican ilmu. Sayyidina Rabi' ibnu Sulaiman. Sayyidina Rabi' ibnu Sulaiman salah sopoq murid Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Ie terkenal paling bodo. Ie terkenal paling bodo. Mbe gambaran kebodon Imam Rabi' ibnu Sulaiman niki waktu saq berajah laeq leq Imam Asy-Syafi'i? Sopoq jelo tejelasan sopoq masalah siq Imam Syafi'i sampe 39 kali tulang siq Imam Syafi'i ndeq ngerti-ngerti. Ndeq ngerti-ngerti 39 kali. Nggih. Nah, niki ye paling bodoh niki. Sampe sopoq jelo kenyeken saq tejelasan nike lile leq batur sampe sorot beliau oleq terus. Ndeq nyerang, tesuruq oleq siq Imam Syafi'i oleq. Laguq siq tekangen siq Imam Asy-Syafi'i. Timaq menike-nike ruen tekangen siq Imam Syafi'i, demen selesai pengajian, teboyaq siq Imam Syafi'i, aneh lete manak jek bale. Dateng jek bale. Nike taun tejelasan malik siq Imam Syafi'i, nike kesabar Imam Syafi'i. Tejelasan malik siq Imam Syafi'i nike, bun teketuan setelah nike, ngerti manak? Ndeq, unin malik. Jadi 40 kali tejelasan. Buq napi manik Imam Syafi'i, oh, gamaq anak. Anden ye aku epen ilmune jaq iaq suapam berbentang mele anak. Laguq nani aneh anak, ngendeng juk saq epen ilmu, enggaq wah nani jaq ndeq tao berbentang iaq suapam siq aku ilmune, ndeq iaq iniq tame lamun ndeq tebeng siq saq epen. Aneh ngendeng juk epen aneh. Ye ulen tekun bedoe nike Sayyidina Rabi' ibnu Sulaiman. Nggih, bilang kelem tahajud ndeqn wah lupaq sin nunas juk Allah Taala, sehingge ie taun tebukaq aten, tebukaq otak siq Allah Taala, tebukaq kecerdasan, ie ampun pacu tekun nike wah toaq, wah beleq, wah dewasa. Munin lagu baruq nike, wah dewasa. Laguq ie taun tekun terus jari imam. Jari ulama. Nggih. Jari jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah, araq sopoq malik tejelasan leq dalem sopoq kisah murid Imam Asy-Syafi'i saq bepasengan Imam Al-Buwaiti. Imam Al-Buwaiti niki termasuk paling lemah hafalan, paling sekat ngapal. Paling sekat ngapal saq aran Imam Al-Buwaiti niki. Nggih, sekat gati ngapal. Berembe ruen kesekat ngapal. Nggih, saq sekeq hadis doang, saq konteq-konteq nike sampe 200 kali nulang ndeq napal-apal. Sampun sekali tejelasan, tesuruq napal hadis innamal a'malu binniyat. Ie tesuruq napal isiq Imam Syafi'i, laguq tetep matiq doang leq gurun, matiq doang leq gurun. Tesuruq napal hadis, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi, fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Ie tesuruq napal. 200 kali ulang saq nike, beleq-beleq ongkat, ndeq napal-apal, buq dengan segobok-gobok saq dengah bih ngapal. Dengan segobok-gobok dengah bih ngapal saq dengah-dengah nike. Sengaq siq kuat ulang. Saq toaq maupun saq kanak bih tarik ngapal. Buq nie sendiri jari napal-apal. Laguq Imam Syafi'i sebagai guru yang sangat sabar luar biasa, masya Allah. Bun doe murid, bun doe murid. Tinggi-tinggi, solah-solah, dan doe murid. Adeq saq jari ulama gamaq anak, adeq saq jari imam anak. Terbukti dia menjadi imam yang luar biasa. Bahkan Imam Al-Buwaiti, nggih, waktu suahan saq ninggal Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu, beliau, nggih, menjadi rujukan para ulama-ulama leq zaman nike. Lamun wah Imam Al-Buwaiti, anden ie araq napi kenen rujukan nike, anden ie araq perbedaan pendapat leq ulama-ulama leq zaman beliau niki, lamun wah Imam Al-Buwaiti berpendapat, jangkah araq dengan berpendapat malik. Ie wah jari pendapat. Nah, nike siq alim, Nike kembeq nike siq tekun berajah. Doe endah nike. Imam Zakaria, kalau ndak salah beliau penyusun kitab, nggih, Fathul Wahhab. Salah beliau, Imam Zakaria niki 40 taun jari dengan bodo. Ndeq naraq entan tao napi-napi. 40 taun bodo. Setelah nike, laguq sangat cinta kepada ulama. Beliau sangat sin demen oleq saq aran ulama. Sehingga berembe entan ulama nike pun derek. Cara berpakaian ulama pun derek. Sehingga sopoq jelo araq, nggih, araq pertemuan para ulama-ulama saq beleq-beleq, para imam-imam nike pertemuan. Oleq taoq nike wah hadir, ie lalo boye senie sebenar. Ie lalo boye ulama saq hadir niki. Siq cinte leq ulama, siq demen ulama, ie lalo boye. Laguq pakaian saq pun kadu. Pakaian ulama pun kadu. Bejubah, besorban peleq terusan. Buq demen dateng nike padahal leq tomboye. Buq nie tesambut siq ulama-ulama nike. Tesambut siq ulama-ulama nike, buq napi unin tekene? Syekhul Islam unin tekene. Maraq kelas-kelas Imam Ghazali sin tejoq. Silaq-silaq niki lumbar niki. Sengaq nie paling solah kelambi, nie paling beleq kelambi. Jubah paling beleq. Padahal ndeq boye nike. Laguq nike saduan wah nike, ndeq semel surut mangkin. Wah saq tepesilaq siq ulama-ulama niki. Tebeng taoq paling solah. Benapi unin dalem aten. Entak saq tehargai aran siq ulama-ulama ni luar biase, ulama hargai dengan. Laguq ande niaq taoq kenani ne sayangku jaq tarik badaq-badaq tijuh pun. Tarik badaq tijuh pun. Laguq nani jaq harus jari Syekhul Islam. Leq angen niki, leq ate. Wah menintak lile, karena menintak nani. Laguq kelambine jaq ndeq kiaq lekaq-lekaq, laguq harus jadi Syekhul Islam. Adeq saq maraq Imam Ghazali, wah. Nah, nike umur pire nike? Umur 40 taun. Ie ton berajah tekun, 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 masya Allah. Tekun berajah. Sampai beliau benar-benar menjadi Syekhul Islam. Tejuluk Syekhul Islam, benar-benar menjadi imam. Ndeq naraq kalahan terus beliau niki. Nah, nike tu. Karena ketekunan. Jadi nuntut ilmu niki tekun pertame. Kedue ikhlas, ikhlas pertame. Terus kedue tekun, ketelu nunas jok Allah Taala. Saq keempat pete reden guru. Engke timaq jaq Tuan Guru Nurdin niki kodeq, kocet, maraq baos beliau, tiang niki kocet, nono awak kan kocet, eh? Ragen kocet. Laguq saq aran dengan alim nike, nggih, saq aran dengan alim nike, al-alimu kabirun wa in kana saghiran. Dengan alim nike ie beleq, ie toaq, walaupun jaq kocet. Jelas niki? Al-alimu kabirun wa in kana saghiran. Sebalik, lamun dengan bodoh nike, wal jahilu saghirun wa in kana kabiran. Dengan bodoh nike ie kocet, walaupun jaq baoq belo maraq tiang niki. Ndeq naraq apa-apa, ndeq naraq napi-napi ke tiang. Jadi beliau adalah orang yang alim. Ie tao nunas doe leq beliau niki. Ndaq demen kocet, pun ndeq tunas doe, jaq dengan alim. Ie lain petihen dengan alim, bekeq dengan saq ndeq alim. Apa bede? Berkah bede. Nggih, berkah bede. Sampunan jaoq-jaoq lain tiang becontoh. Jok bupati be silaq. Tiang, misal, mangkin, yaq undang bupati. Kance araq dengan tiang jaoq, misal leman bupati. Kance araq dengan saq rapet jok bupati. Pade entan ngundang, kire-kire mbe tedengahang? Saq rapet no tedengahang. Pade unin ngundang, pade. Nunas kerohan pelungguh lemaq malem Rebo. Heni masih, nunas kerohan pelungguh malem Rebo. Pade nade ndeq unin. Pade. Laguq nie lebih tedengah, sengaq kembeq, ie rapetan. Rapetan hubungan, ie tekangenang. Lon tiang jaq jaoq-jaoq lon do julu. Ada jadwal lain mungkin. Ah, melueq bahase. Jelas niki? Nah, niki. Jadi, pade jaq unin Fatihah niki, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, sampai selesai. Tapi karena beliau yang membacanya beda kance tiang pelungguh sami. Jelas? Nah, sampunang ya ikuti dengan yang kembe ndeq doe tie oleq tuan guru tie, ite be doa diriq maeh muni. Angkat doa diriq, bae no mele jaq silaq, ndeq naraq masalah. Yang undangan diriq bupati nike silaq, ndeq naraq masalah, laguq lamun mele jelap tehadiri jaq, nie lah saq rapetan. Perlu belangan. Menike. Kan Fatihah ite ipin selapuq. Al-Quran, kanggo bace. Enggak bace bae. Ndeq naraq masalah. Ye, uni nem kembe lalo juk tuan guru, tuan guru tie. Masya Allah, nendotan dengan saq kene, kene menike. Jelas niki? Jelas? Nah, ye, ruan niki. Nah, ye taun tuji keikhlasan tiang pelungguh sami jari murid mangkin bener-bener ikhlas atau tidak. Sampunang tiaq serminan ruan ragen beliau saq kocet niki. Nggih. Tapi kita lihat ilmu, ilmunya yang kita lihat. Nggih. Ketawaan dengan tie, angkan sirup Iman Tuan Guru Nurdin saq kocet. Bukan masalah tua dan kocet, tapi memang itu kewajiban tejok dengan alim. Salah sopoq care hormati dengan alim nike sirup iman. Justru lamun sirup iman dengan alim nike tepetaeq derajat siq Allah Taala. Laguq manusie zaman mangkin niki lueqan sirup iman dengan sugih. Lamun sirup iman dengan sugih nike telang, 2/3 agame telang. Maka dengan-dengan sugih nike kembe sirup iman, menike dah julu. Tapi kalau dia sugih dan dia alim soleh, tapi jangan mencium. Nah, itu ujian orang ini, keren. Jadi jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Lamun araq dengan sugih kance alim, bum sirup iman mangkin niki, tuji tiang pelungguh sami. Lamun sirup iman karena dia sugih, karena kesugihan nike telang 2/3 agame niki. Laguq lamun sirup iman karena dia alim, itulah yang akan mengangkat derajat kita. Sayang tekangen siq Allah Taala, insyaallah. Jelas, jemaah? Nah, jadi tuji pelungguh sami, pasrah mendeq jari murid. Pasrah mendeq jari jamaah oleq Tuan Guru Nurdin niki, tuji pelungguh sami. Lamun masih ya serminan ruan ragen Tuan Guru Nurdin saq kocet, pun ndeq mele sirup iman, ndeq kaya, ndeq mele, berarti ndeqman pasrah jari jamaah pelungguh. Nah, lamun tiang pelungguh sami pasrah, arti pasrah endah niki oleq mule ye tak tejap niki dah. Pelungguh sami bede kance beliau niki. Nggih, emperayan niki jaq, jamaq-jamaq tak matur. Nenten kayak nyindir-nyindir niki. Tiang pelungguh sami bede kance beliau. Beliau orang alim. Tiang pelungguh sami niki jari murid beliau. Jari murid beliau. Lain taon melinggih murid kance guru, lain. Nah, bu, ye ndeq terimaq nike. Ye ndeq terimaq, susah. Ndaq pasrah namanya nike. Araq dengan malah meniki. Yang kembe lalo satu, solah lalo tie. Biase-biase bae. Nie endah ndeq nanu, ndeq putih mele saya tanu anuq nu. Jamaq-jamaq, be tolong lebui tie, be aneh. Lah, laguq tuan guru, ye pade kance ite. Itu namanya ndak pasrah. Beda beliau dengan kita. Ande nite kanu lebui cocok. Tiang kanu tolong atap cocok. Kanu tolong kedeleq cocok. Araq sekeq tolong kedeleq nike araq sepiring cocok. Laguq beliau jaq harus naraq kadu maiq mane-mane sekeq due nike. Timaq jaq bedoe empaq uleq niki, bedean empaq, ie entan satu menike. Dendeq pade entan satu Tuan Guru Nurdin dengan saq temui saq lain. Bumundang Tuan Guru Nurdin deket deh. Lain entan satu beliau mane-mane araq bede sekeq atau due piring nike. Ie tande dendeq saq jamaq laloq, walaupun jaq pelungguh niki kakaqan, inaq sai, nado napi. Lain nike, harus bedean. Piran taoq kene anak, piran taoq kene guru. Jelas niki? Harus bede. Ie aran dengan pasrah. Sengaq makam tiang pelungguh sami niki tekican bede-bede siq Allah Taala. Araq jari menike, araq jari menike, araq jari menike, araq jari menike. Nah, Allah Taala wah bedean tiang pelungguh sami. Allah Taala bedean tiang pelungguh sami niki. Nggih, jadi harus terimaq ruen niki. Lamun terimaq ruen mbe saq ntan tejap siq Allah Taala niki, insyaallah Allah Taala seneng. Sopoq kisah, kanggo becerite atau ndeq? Kanggo ke becerite atau ndeq? Ndeq melapah? Ajak. Selapuq dengan puase niki ye lapah? Ndeq melet, napi? Lapah. Ke, para kene lapah. Pade. Angkaq berembe mending apa dendeq girang ajak. Girang saq ajak nike lapah. Lapah. Araq jamaah beketuan. Ndeq melet duren. Ndeq takaq as. Hampir ke salaq oneq, ajak melet kenen. Lajang tam ndeq melet duren. Sengaq saq puase oleh masalah. Kan saq beketuan ndeq melet duren. Nah. Nggih, melet duren? Melet manggis? Melet, angkaq ndeq melet. Laguq sengaq saq puase, ampun. Kawet sisihan juluq. Kawet sisihan juluq, ndeq tenget-tenget. Nah, niki bentuk kepasrahan dengan Allah Taala. Selapuq melet niki, jaq. Nah, tahen. Tahen kemelet nike. Bosengan sawah biase betahen, bau siq tahen. Laguq lemaq oleq akhirat. Waktu pelungguh sami, tiang pelungguh sami tame leq dalem surgene Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sambut tiang pelungguh sami. Allah Ta'ala langsung sambut. Napi manik Allah Ta'ala? "Kulu wasyrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah." Silaq ngaturang, ngaturang. Nah, nike basen tiang pelungguh sami. Ngaturang niki dawek, dawek. Ngaturang, ngaturang. Niki makanan saq bemelet laeq nike waktu saq puase. Dawek mangkin niki tiang ngaturang tipaq pelungguh. Nike manik Allah Ta'ala, "Kulu wasyrabu." Bu nie langsung sambut, masya Allah. Lamun oleq niki, oleq dunie niki, lalo peste, lalo ente resepsi, tesambut isiq pager ayu, di mana tebaraq? Pager ayu sambut, cemoh tetendeq. Demen tetendeq tesambut siq pager ayu. Padahal berembe ruen, terkadang ndeqne penges nike saq nyambut nike, laguq ie kedempel seleq apaq. Nah, lamun dengan nine nike nunas ampure, niki jaq penelitian tiang pribadi. Sanget sin pribadi niki, bau tolaq niki. Dan kemungkinan besar dia salah pendapat ke niki. Lamun dengan nine nike, nggih, mbe langan tandoq tetu nenges atau ndeq. Nah, lamun be-make up, betampel-tampel niki, lamun be-make up nike bu lengeq ruen masa te-make up nike, ye asli ye enges nike. Asli ye enges nike. Laguq lamun araq dengan te-make up, ie pun enges ruen, ie enges siq make up nike ie palsu dan enges. Sengaq lamun mule wajah saq mule enges solah, ndeq pade cocok te-make up, make up nike. Wah, mule ie ruen, solah ie, wah. Ya, sekedar kandos-kandos isiq pupur-pupur sekediq baruq hebat. Saq kedue, mbe langan tetaoq nine nike enges atao ndeq? Engat waktu saq baruq ngase. Lamun solah ruen waktu saq baruq ngase jaq, ah, solah. Laguq lamun mbe jaq ruen saq baruq ngase? Nah, lamun tiang pelungguh sami, jemaah laki maupun jemaah bini, lamun kayun serminan diriq, wikan terus diriq nampi gagah atao lengeq, enges atao lengeq, coba serminan diriq waktu saq eeh. Waktu saq ngenjen. Nah. Lamun solah ruen waktu ngenjen jaq tetu solah. Laguq lamun lengeq ruen waktu ngenjen jaq ie wah asli. Ah. Nike jaq. Ie wah asli. Ah, niki jaq nyimpang leman pembicaraan. Wallahu a'lam bissawab. Nah, jari jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah, araq dengan besenine semame miskin, sanget isiq miskin leq zaman Nabi Musa alaihissalam. Laguq menike entan miskin nenten wah ngerumun. Sabar jalani ruen keadaan saq miskin niki, pasrah jok Allah Taala. Buq sopoq jelo kenyeke tokol-tokol kance due, kance semame, enget noleq Nabi Musa. Enget noleq Nabi Musa, buq napi unin saq nine niki, kakaq. Ndeq napi Nabi Musa nike taun ngeraos kance Allah Taala. Oh, aoq ariq. Berembe meno unin tekene siq semame. Berembe meno ariq. Silaq kiring maraq jok Nabi Musa silaq. Tunas Nabi Musa adeq saq ketuanan jok Allah Taala tentang keadaan teniki no. Oh, aoq enteh ariq lamun mule ie keinginan jaq enteh lampaq. Lampaq terus jok Nabi Musa alaihissalam. Maraq jok Nabi Musa. Demen wah dateng leq arepan Nabi Musa, bun utareang ruen maksud tujuan niki saq maraq. Akhir Nabi Musa bemanik, "Oh, antih semendaq yaq tunas Allah, yaq bedoe jok Allah Taala, yaq nunas jok Allah Taala." Tantih. Terus nunas Nabi Musa, betaken jok Allah Taala Nabi Musa, "Ya Allah." Nggih, Brian, tiang sampaikan dengan bahasa tiang sendiri. "Ya Allah," nunas, "Ya Allah, niki panjak pelungguh dekaji due dengan niki besenine semame." Nunas napi ruen keadaan niki. Berembe ruen keadaan selanjut niki nunas, ya Allah. Buq napi saq tejawab siq Allah Taala, "Ya Musa, wahai Musa, baraq tie buq ketuan endah. Sanggup atao ndeq? Nani yaq jarian tie nani yaq pinaq jari sugih. Laguq araq setaun. Setelah setaun, yaq jari miskin malik. Setelah setaun, yaq jari miskin malik. Sanggup atao ndeq?" Buq akhir Nabi Musa bertanya kepada saq miskin niki, "Oh, meniki manik Allah Taala pelungguh mangkin yaq tejariang jari dengan sugih, laguq araq setaun. Setelah nike ie jari miskin malik. Sanggup atao ndeq? Deduan serentak bejawab, "Nggih, sanggup." Pasrah leq Nabi saq ntan tejawab siq Allah, "Nggih, sanggup." Nenten mikir-mikir belo. Langsung seketika nike menjawab, "Nggih, sanggup." Oleh meno jaq ie matur ojok Allah Taala julu. Matur Nabi Musa ojok Allah Taala, "Inggih ya Allah, niki panjak pelungguh dekaji niki sampun sanggup." Oleh meno, suruq oleq. Oleqlah terus niki ojok balen. Menike dateng balen, ternyate ie teikuti siq harte. Mbe leman dateng harte bende niki maraq ujan belabur, maraq kokoh babah. Nah, nike lamun Allah Taala berkehendak. Nggih, lamun Allah Taala berkehendak. Ilal masyiati yastanidu kullu syai'in. Terhadap kehendak Allah lah segala sesuatu bersandar. Wala tastanidu hiya ila syai'in. Sedangkan kehendak Allah Taala niki ndeqn butuh napi-napi, ndeqn bersandar jok napi-napi. Jadi, lamun Allah Taala berkehendak, napi saq tekayunan siq Allah Taala mesti terjadi. Niki karena pasrahnya diberikan sugih oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq nyerang lelah berusahe. Nike noleq, ternyate ie teturut isiq rezeki noleq. Belabur rezeki dateng, ie jari paling sugih terus oleh zaman Nabi Musa alaihissalam. Leq waktu nie, laguq zaman nie, zaman saq miskin niki. Nie jari paling sugih. Nggih. Nah, buah saq sugih nike, dia nikmati ruen kesugihan niki. Buq beruni saq nine oleq semame, kakaq. Ngoneq aran laeq miskin. Sekian taun miskin kakaq. Ndeq tuah bae aran mauq bantu dengan. Ndeq tuah bae mauq besedekah. Ndeq tuah bae mauq tolong ini, tolong ini, ndeq tuah kakaq. Saq melet gati senlong ndeq naraq isiq kakaq oleq laeq. Buq mangkin araq aran rezeki. Tekicat siq Allah Taala, buq araq setaun tiaq sugih niki kakaq. Buq silaq kiring kakaq berembe kakaq jari tande syukur niki kakaq, ya kiring besedekah besilaq siq harte saq araq niki kakaq. Kadu berbuat napi saq mele pinaq kakaq silaq untuk dengan. Oh, aoq aneh ariq lamun mentie unim jaq ariq yaq turut mariq langsung. Nggih, bilang jelo terus santuni anak yatim. Bilang jelo beng dengan toaq-toaq nike bekelo, beliang kelambi, perenges dengan-dengan nike. Terus saq lalo musapir leq langan-langan niki, bun pinaqan musalla, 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 care tiang pelungguh sami. Taoq dengan yaq mentelah sembahyang. Buq oleq bilang musalla nike, wah tesiapan makanan buat mele bekelo. Gratis selapuq. Nggih. Akhir Nabi sambil tepantau siq Nabi Musa alaihissalam, demen yaq tutuq taun, dengan nene karing semendaq yaq sugih. Yan miskin, berbiangan lemaq dengan ne wasaq miskin. Menike. Nah, setelah nike, ternyate liwat setenge taun masih sugih. Liwat setenge taun masih sugih. Bengaq Nabi Musa alaihissalam, laguq nenten bani Nabi Musa ie betaken ojok Allah Taala. Bengaq jaq bengaq, sampai liwat setaun masih sugih. Nah, wah saq liwat setaun niki ie pun betaken Nabi Musa ojok Allah Taala, "Ya Allah, niki kan panjak pelungguh dekaji niki sampun janji siq pelungguh. Setaun yaq sugih, setelah nike yan jari miskin. Nunasang mangkin niki wah liwat setaun, ya Allah. Wah liwat setaun." Buq napi jawab Allah Taala, "Wahai Musa, Aku ndeq kelupaq. Aku ndeq kelupaq. Aku ndeq ingkar janji. Ndeq. Ndeq kelupaq, ndeq ingkar janji." Nah, nike. Laguq Aku ndeq semel oleq panjak ketie. Buq kilaq panjak ketie. Lile kaku leq panjak ketie. Sekeq isiq kebeng, ka lueq sin baleske, lueq sin nebeng kaku ni. Sekeq isiq kebeng, laguq saq lueq gati siq nebeng, siq bales siq pajak gati. Harte araq sekediq siq kebeng, laguq tie ruen dengan miskin saq bau nurus, tie ruen dengan yatim saq bau nurus, tie ruen tan saq betulung tan kalueq siq nebeng, kalueq siq bales kekaye. Bu endah pasrah laloq ente oleq aku, ye mpok ndeq semel. Piran waktu saq jarian miskin, pasrah ndeq wah ngerumun, nani waktu saq jarian sugih, ndeq naraq entan yaq sombong-sombong, pasrah ente oleq aku. Bu syukur ente ye, ye suruq kedeq semel, araq sekeq lawang kebagusan siq bukaqan. Bu ye langan gaweq ruen, syukur ruen, pasrah ruen, hidup sederhane ruen, macem bu selapuq die ye buk demen. Ye mpok kebeng lolos tie jari dengan sugih. Ndeq kape lupaq, wahai Musa, ndeq kape ye ingkar janji, ndeq. Nah, nike. Nah, jari jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah, nike ruen lamun pasrah rede jok napi saq tejap siq Allah Taala. Jari tiang pelungguh sami harus rede bejulu, baruq tiaq teredaq siq Allah Taala. Lamun te ndeq rede oleq napi saq tejap siq Allah Taala, Allah Taala ndeq rede oleq tiang pelungguh sami. "Man lam yarda bi qada'i, wa lam yasbir ala bala'i, wa lam yashkur ala na'ma'i, falyattakhidh rabban siwaya." Sai-sai saq ndeq rede oleq Allah Taala, oleq entan saq tejap siq Allah Taala niki, ya Allah Taala bemanik, "Falyattakhidh rabban siwaya." Ane pede waktu hendaklah ia mencari Tuhan selain aku. Mbe tetep mete. Rede Allah Taala jari nike. Ndeq rede Allah Taala ticaq ruen bumi niki. Ndeq rede Allah Taala yaq tekene Tuhan niki. Tesuruq pete Tuhan selain Nie. Araq tetep mete. Karena ye perlu pasrah. Rede, terimaq mbe saq tejap siq Allah Taala. Kembali jok saq oneq nike, pelungguh sami meniki temelinggih, ngaji oleq niki. Niki nikmat saq luar biase. Nggih, nikmat saq luar biase. Wah mule entan tejap siq Allah Taala yaq jari jamaah leq Tuan Guru Nurdin. Yaq jari murid leq Tuan Guru Nurdin. Harus terimaq entan jari murid leq beliau. Wah mule ye entan tejap siq Allah Taala. Dendeq ngengoh ngangih. Ah, aku jaq, ah, aku jaq. Nah, ie aran dengan ngelawan. Sedangkan entan sai ngelawan niki ndeq naraq modal tiaq ngelawan. Nggih, ndeq naraq modal tiaq ngelawan. Wah bisin wikan siq Allah Taala ilmu, naraq leq Allah Taala doang. Ite napi ilmu siq tiang ngelawan? Napi betuikan siq, nggih, siq tiang pelungguh sami napi? Napi saq terjadi sedetik setelah niki doang ndeq taoq. Iya atau iya? Bu angkat ya, coba-coba lawan Allah Taala. Nah, jari jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Lueq dengan mangkin niki, menurut Al-Mukarram, Al-Maghfurlah, Tuan Guru Haji Zaini, saq tejolok dengan istilah Guru Sekumpul Al-Banjari Kalimantan. Nenten Lombok. Al-Banjari Kalimantan. Beliau bemanik, leq akhir zaman mangkin niki, lueq dengan sakit laguq ndeqn sadar entan sakit. Lueq dengan sakit laguq ndeqn sadar entan sakit. Baik nike sakit biwih, sakit irung, sakit kentok, sakit penenteng, sakit ime naen niki, lueq dengan sakit laguq ndeqn sadar entan sakit. Demen bian puase, gere naen niki mele lampaq lalo ngabuburit macem lain. Ye antih-antih bian nuni, deh, gere genit nae niki, celap cuk nike, celap cuk nike. Ndeqn taon lain, ndeqn ase lain. Nggih. Nah, nike munin lalo ngabuburit, ngabuburit, ngoneq-ngoneq ngabuburit. Napi kenen ngabuburit? Hine. Sengaq kembeq napi manik ulama? Manik ulama nike, oleq bilang jelo bulan puase niki paling solah waktu, waktu saq yaq puase, bebuke nike, parek-parek neq bebuke nike, nike taon ton ampunan Allah, nike taon tebebasan dengan leman api nerake, nike nggih, ie taon saq mule makbul doen oleq nike. Bu gare-gare lalo ngabuburit, macem lain ngelening-lening, sie-sie, telang saq baruq nike, musibah inna. Hine, wah tebet waktu mulie siq Allah Taala, laguq but belen, ie ampun jari hine, naudzubillah, ie wah ngabuburit ngoneq-ngoneq. Mangkin nenten bajang doang. Toaq-toaq mas, hei, macem lain. Oh, nike jaq tugas dan kewajiban nike, rukun niat solah. Nah, nike. Jadi, nah, ie nike gambaran dengan sakit nae. Biwih ndeqn tutu-tutu bekelumut. Selapuq teraos. Makon-makon batur meh jege takbir teraos. Dengan liwat bih tekomentari. Manik ulama, salah sopoq tande dengan bodoh, bahkan paling bodoh nike adalah lamun selapuq bun komentari, liwat dengan, anu ape tie? Dimenengan, entah ape tie, ini tie, ndeq araq dengan doang beketuan ni, laguq nie banyak. Selapuq bun komentari. Nah, niki dengan sakit. Nah, niki dengan sakit biwih. Nah, jari oleh dalam laksana puase niki, jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Nggih. Fa idza shama ahadukum fala yarfus wala yajhal. Lamun tiang pelungguh sami puase, kendaliang diriq, sampunan tiaq sugulan kata-kata saq kotor, sampunan tiaq berucap kata-kata kotor. Mbe kenen kata-kata kotor niki? Nenten sekedar nyumpaq kenen kata-kata kotor. Laguq kata-kata yang sia-sia, kata-kata yang mendatangkan dosa. Nah, niki, ie sakit biwih. Wala yajhal, dendeq gaweq pegawean dengan bodoh. Wah tebeng waktu-waktu saq mustajab siq Allah Taala, but sie-sie. Doen dengan saq puase nike ie makbul, ndeq tuah bedoe. Ndeq tuah bedoe, padahal makbul. Wa du'auhu mustajab. Doen dengan saq puase niki makbul, angkaq ndeq manfaatan lueq-lueq dan bedoe ojok Allah Taala, mumpung saq makbul, lemaq lom nuah engkah kembe. Nah, niki sengaq saq ndeq manfaatan niki, ie teparan aran dengan bodoh, pegawean dengan bodoh. Wah tangkat siq Allah Taala kemuliaan, wah tangkat derajat siq Allah Taala, ndeq manfaatan. An saq lueq-lueq, dat bedoe lueq-lueq, dat nunas ojok Allah Taala, mumpung saq makbul doe nike. Mumpung saq makbul doe. Maraq saq cerite baruq nike, mumpung naraq harte ne nyerpek. Nyerpek. Lemaq wah saq ndeq naraq pun napi. Nah, ie entan niki, ie pertekangan siq Allah Taala. Nggih, jelas jawab? Lueq dengan sakit biwih. Macem menraos, masya Allah, saq sie-sie, saq beng telang pahale puase. Nah, niki. Sakit irung, nah, niki araq beketuan. Sakit irung berembe? Lueq dengan sakit irung nendah. Saq ndeq-ndeq doang sinambuq. Nggih, taun doang kok dedare. Tu lain paling dedare. Ah, tu teh, tu lain teh. Lalu, nike jaq irung meoq. Wallahu a'lam. Aneh niki. Ye nike sakit irung nike, termasuk sakit irung. Ndeq kadu irung niki oleh saq solah. Nah, ye jari masalah mangkin niki, leq akhir zaman mangkin niki lueq dengan sakit laguq ndeq sadar entan sakit. Paran wan diriq tuah sukses, laguq ternyate masih tu bawaq taoq. Paran diriq doang kuase kenaq. Padahal makaq-makaq boyaq ndeqman araq kesenggitan ruen kuase teniki. Laguq iye, wah. Sengaq saq anggep diriq wah biase, wah biase, wah biase. Nunas ampure pade maraq dengan kanak dedare nike, kanak dedare. Wallahu a'lam bissawab. Ndeqn semel napi ketuanan tan hukum haid niki. Padahal bilang jelon yaq dait sini, bilang waktu yaq dait. Laguq ndeqn taoq hukum haid nike. Ndeqn taoq care sembahyang, ndeqn taoq care yaq mandi, terkadang. Laguq ndeqn semel ketuanan, bahkan ndeqn mele ketuanan, sengaq napi? Bun anggep diriq wah biase. Kemoneq wah haid. Sekian taun wah haid, wah biase. Mase mandi-mandi ndeq tao. Nah, niki dengan sakit aran saq niki endah. Napi gune naraq mangkin niki Tuan Guru Nurdin? Ye tao tunasin tentang haid niki. Nggih, simparan araq sekecot masalah haid nike. Ye sulit, sanget isin sulit persoalan haid nike. Mandi nike ndeq maraq mandi sabut tanggep biase. Nah, niki ketuanan oleh beliau niki, adeq saq ie tebukaq jari pengajian adalah niki. Persoalan haid niki, adeq saq lebih taoq, lebih pas. Laguq sin paran diriq no, biase, biase. Semel, mase, masalah pribadi. Udah menaraq anak kan ketuan, aku ben ketuanan anak kan nyerah ke guru kan ketuanan aku, ye mame ni no. Dengan sai paran nine tuan guru, mas. Laguq makaq-makaq cerite anak, ni bingung masih. Aneh. Jadi persoalan haid nike sulit. Laguq sing entan saq ndeq mele beketuan niki, ie tanden sakit. Nah, jari jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Jari pasrah juk Allah Ta'ala. Nah, lamun baitan oleh kisah saq baruq niki, lueq hikmah saq oleq niki. Araq pasrah, araq syukur, araq sabar, araq sedekah, araq hidup sederhana. Jadi selapuq nike membanggakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe kenan hidup sederhana, ndeq boros, ndeq pelit. Nah, nike hidup sederhana, tengaq-tengaq. Ndeq boros, ndeq pelit. Nggih. Nah, jari berembe entan lamun tiang ini hidup sederhana, dendeq saq inget laloq rezeki nike. Tapi mari kita banyak melihat kepada yang memberi rezeki. Nah, ya endah ampun ini tao syukur. Laguq terkadang tiang pelungguh sami, rezeki nike doang, bendan nike doang, beras nike doang, ku tengaq, kepeng nike doang, ku tengaq. Saq berembeng kepeng, berembeng beras, ndeq tuah. Ie ampun jarang tao syukur, ie ampun jarang tao hidup sederhana. Ngoneq-ngoneq saq engat, tuanan. Padahal itu membuat kita susah. Susah, amen nike. Jelas niki? Susah. Laguq nggih, manusie zaman mangkin niki giran pesusah diriq. Memang ie. Nunas ampure niki. Tetu atau ndeq kire-kire? Manusie niki mangkin niki girang kesusah diriq. Ndeqman keruan muni ndeq teketuan wah susah. Ane tempuh siq nie, ape keni bejawab bareh lemuq teketuan? Ape keni bejawab lemuq teketuan? Menapi ni maq teketuan? Taoq ni maq teketuan? Ndeq, menapi ni maq bejawab kan? Angkaq mesusah anu ni bejawab. Ane laguq tempuh siq nie nani teketuan bareh, ape keni bejawab? Lamun salaq ni bejawab, berape keni tekene bareh? Girang kesusah diriq. Santai bae, anti teketuan juluq. Contoh, araq sopoq kepala sekolah. Kepala sekolah. Nie becerite leq tiang niki, siq susah saq yaq ujian skripsi unin teparan leq kampus. Siq susah ni ujian skripsi. Ape kuni bejawab? Ape kuni teketuan laun? Unin teketuan sin susahan. Bu makan-makan, singkat kisah. Singkat kisah, demen tame giliran nie yaq ujian. Tedoq saq anu niki, saq nguji niki, tarik tedoq. Saq yaq nguji niki tedoq. Bu nie susah nan nie, kan tedoq ape kuni teketuan nan. Demen wah tame niki melinggih tepeng tedoq. "Assalamualaikum, Bapak. Berembe kabar, Bapak?" "Sehat, sehat." "Oh, pire ariq mangkin, Bapak?" "Oh, semene." "Ndeq tandaq tiang, Bapak?" "Sai side?" "Tiang murid pelungguh melaeq. Tiang murid pelungguh melaeq." "Syukur sehat, Bapak. Silaq sogol be silaq." Ie wah jari. Jari skripsi. Enggak, aku ni teketuan. Pire hari aku ni teketuan. Nah, ni padahal masih susah. Nunas sekediq dah. Kanggo sujud sendeqman takbiratul ihram. Kanggo ruku sendeqman tutuq pedehe. No. Jelas niki uning ke. Selesaian juluq takbiratul ihram niki baruq pikiran pedehe. Baruq pikiran ruku terus, baruq pikiran anu. Niki bije masih TK, wah saq pikiran napi sinaq kuliah. Baruq tame, baruq ceplos malah. Wah pikiran napi sinaq kuliah lemaq, mbe naq kuliah lemaq. Umur nike ndeq taoq, rezeki nike ndeq taoq, selapuq ndeq taoq. Angkaq miaq pikiran lalo, ie suruq pelit leq bije. Demen mele belanje, do tanaq, kaq tabungan, siq maq kuliah lemaq. Ndeq kependeq be manak laguq ni demi kamu, anak. Kalau tam lolong kayu leq menani, demi kamu, anak. Bundaq kuat lalo belanje nani, ade naraq, ye manuk lemaq. Araq yang dait eraq. Oh, ye maraq-maraq yakin tali sampe toaq bije. Ya, mudah-mudahan selapuq bije jari tiang pelungguh sami sehat afiat, panjang umur, fi taatillah, jadi ulama al-amilin, insyaallah. Laguq nike lah ruen baruq nike. Dendeq pesusah diriq. Ndeqman tepeng nganjeng, masa mele ruku. Tepeng nganjeng juluq, nyebut takbiratul ihram. Wah tepeng takbiratul ihram, tiang pelungguh sami niki niat tepeng, baruq mulai bace Fatihah. Atau paling ndeq saq anu nike, doa iftitah terus kan nike. Wah tepeng selesai doa iftitah, baruq Fatihah. Wah selesai Fatihah, tepeng selesai Fatihah, baruq ngayat. Selesai tepeng ngayat, baruq ruku. Nggih, baruq ruku. Sekeq-sekeq buat pikiran nike juluq, dendeq selapuq menggaul-gaul, ie buat peneng. Ie buat peneng. Nggih. Baruq tiwoq jelo, masa pikiran siq naq bebuke. Santai be juluq. Nikmati istirahat nike juluq, wah tebeng istirahat siq Allah Taala, nikmati juluq, mangkin pikiran siq bebuke, insyaallah. Nggih. Ie wah mun repot lalo jemaah bini. Walaupun ie repot diriq. Coba, ya. Iya. Burung lampaq ngaji sin pikiran piton nek mauq ambon sin pinaq po. Masya Allah. Jelas niki? Nah, dendeq piran pesolet diriq. Nuhina anit takallufi. Tiang pelungguh sami dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memperberat diri. Iyyakum wa ma yu'tazaru minhu. Hati-hati, dendeq piran pesolet diriq. Ya, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silaq nikmati bae napi saq araq niki. Mudah-mudahan Allah Taala reda tipaq tiang pelungguh sami. Amin ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur tampiasih nunas ampura, nunas ampura. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.